Ssalam ɛlikum, ttmenniɣ ad tirim mliḥ. Ssawareɣ akiwem Sanita Zirɛast n baba di tammurt-nneɣ, Arrif-nneɣ, Lmeɣrib-nneɣ, Qarmud. Di vidéo-ya ad awem-iniɣ ɛawtani man recwaɣeḍ i zi d-usiɣ da ɣer Lmeɣrib, min ḥdajen, min tettan. Qqimem akidi, ad awem-t-id-iniɣ g uneggaru n vidéo. Salam. Ssalam ɛlikum, aytma suytma, ttmenniɣ ad tirim marra mliḥ, kiwem Mimi di lqanat-nwem, Mimi Tmaziɣt. Rxu qa d 4:45, qa ttrajiɣ taksi ggwaɣ ɣer Lmeɣrib. Ad raḥeɣ ɣer lmaḥeṭṭa, nḥdi ṭṭiyara in ca Llah. Ad raḥeɣ ad ẓareɣ lwalidin-inu, i ad naḥ nxẓa cwit tfuct, tammurt-nneɣ, i ad naḥ nɛeyyeḥ kadalik in ca Llah ijj n simana. Allez, cfa zi rhad, bismillah, ad naḥ. Bonjour, s'il vous plaît. Merci bien. Ladies and gentlemen, welcome to Nador, where the local time is 10:20 and the temperature is 21 degrees. For everybody's safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign has been switched off. إيوا, comment c'était en Belgique ? Il fait beau ? Très bien, il fait chaud. Anẓar, ajaj. Mais c'est pas une très belle combinaison. Il fait chaud et anẓar. Wa, yekfa anẓar s tjiret. Hey, hey. Si, mon taxi. Mon taxi, ouais. هذه خفيفة. Ça va, Salima, tu t'en sors ? Ah ouais, ok, c'est toi qui... C'est juste là ? Allô, ça va, vous allez bien ? Ça va ? Ça fait longtemps. Comment il va la Belgique ? Très bien, la Belgique, elle va bien. Elle me manque beaucoup, mais c'est Corona. Ouais, c'est Corona. Ça va, كلشي مزيان؟ Merci d'être venu nous chercher. Oh, de rien, de rien, de rien. شكرا. Bon, un petit affaire. Voilà, ça y est, on a encore quelque chose ? C'est tout. Ça va la lumière, tout va bien ? Tes frères, sœurs, ton père, la famille, tout va bien ? الحمد لله. Ah ben, الحمد لله. الحمد لله. Allez, بسم الله. C'est ça là, le truc vert ? Non, ça c'est un bosquet. À côté, c'est le café de Hassan. Ouais, ouais. Ok. Mais là, elle va filmer la maison pour العجل، أنا. واه، نسيت كلشي. Ouais. Merci. Ouh, Schumacher, il a pas changé, Schumacher. Non. Il changera pas, je crois. سليمة، الحمد لله على سلامتك، صباح الخير. Aytma d yessma, aqa-yi wḍeɣ-d Lmeɣrib. Lḥemdulillah. Iwḍeɣ mliḥ, lḥemdulillah, ɣa baba d yemma. Mac twaram bista lmanḍara wanayit, tewweḍ ha lebḥar, lebḥar n Mrič, lebḥar n Spanya, twaram ɣirin. Iqsa-yi lḥal armi ddaɣ zi ṭṭiyara, war ufiɣ ca ddaqa mrakciya, mac neẓra di Marrakech, di Ujda, rqan ṣḥab lxarij, yeɛni s qaɛida. Neccin walu, wa nezri atay, wa nezri lḥalawiyat, wa nezri walu. Rxu ɣa nẓa kulci, ncallah, di taddart. Iwa d wenni nta nemza men beɛd. Bye. Neccin dɣya, dɣya. Ṣṣba walu. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا، أهلا، سيدي بابا. Ah bah, on est content, on est fiers de vous. Iwa, ktaxan-nec, qqaɣ-aneɣ ura s tmaziɣt, tessned? Tennid-iyi qa rxu ssawareɣ tamaziɣt mliḥ. Wah, wah. Wah, wah. Nec ttseddameɣ marra x lmucahidin nec mi ẓaren di qana YouTube, qaya, mac as-qqan, Facebook, lmuhim, tcekkaɣ-ten marra, akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, tɛanam zgeddi, tɛawanem yelli, الله يجازيكم بخير. آمين، آمين. Ma tusim-d ɣer Lmeɣrib, ad wen-d-geɣ cwiya, إن شاء الله. إن شاء الله، بارك الله فيك. Iwa, bismillah, ad nebda. Bismillah, ad nebda. Amin, ziɣ, ad nebda. Yac, ana ɣa ṣnaḥ, إن شاء الله. Hada neɣ tig disco. Ccwa n Lmeɣrib. تبارك الله عليك. Je crois qu'elle est prête, hein. تبارك الله عليك يا سيدي الحاج. الله يبارك فيكم. Da icari wenni. Aynduz. Ḥsen. Aqa pinchito yujed. Ccraḍa n barba. Wah, baba yegga kulci. La. La? Wac ɣa tsemmid macca, ggiɣ-as-t-id uɛerri. Ah, tariḍ ɣas uɛra. MacGyver. Lubiyet, winat n tḥewwict. Mac as-qqan amcani tasɣart, tabḥat. Tabḥat, voilà. Tasɣart. Tasɣart-inu, wa. Ccraḍa ɛawed n tabḥat. Lmuhim, kulci n umcana, ura d tibbi. تبارك الله. Iwa rxu a nemmucru, qbel ɣa yesmeḍ manaya. بصحتكم. والله يجازيكم بخير. Aytma d yessma, ttmenniɣ ad tirim marra mliḥ, iqawem rbit mani ɣa sseɛduɣ ssimana-ya, ca n xa n umcan tranquille, wa tesri di ḥedd, wa tesri di rḥess, d rraḥt waha, إن شاء الله. Rxu ad rayḥeɣ cwit, mac d awem-nniɣ, ssenseɣ faqeɣ, wa ṭṭiseɣ walu. Rxu yeɛqeb daki di yiḍes, ḥana cwit ad s-d-cifneɣ, إن شاء الله. Aytma d yessma, kemmreɣ siesta, rayḥeɣ mliḥ, الحمد لله. Bseɣ ad awem-iniɣ sseɛduɣ ca n xa n ubyaxi, usiɣ-d ak ccarika TUI Fly, g umcan-nnes, kulci yeɛdu mliḥ, الحمد لله. Nec niɣ zi Charleroi, ur ufiɣ ca biyiti di Bruxelles. Irqam-ayi biyiti s 400 euro, 200 ad raḥeɣ, 200 ad ɛeqbeɣ. Voilà, ixelleṣ-iyi abyaxi-nni Majid, netta i d-aneɣ isekken ɣer Lmeɣrib, bac ad ẓreɣ lwalidin, ktaxan-nnes, nec d yeǧǧi tameqqrant. Iwa netta yeqqim di taddart ak iḥenjan. A s-ggeɣ cwit n tilifun ad seqsiɣ mamec ǧǧan. I kadalik tcekkariɣ lwalidin n Zeyneb d Yusuf, mreqiɣ akisen deg aéroporto, deg aviation, di Charleroi. Tmaziɣt-nneɣ zi Nnaḍur temrec ak Aturki. Ma ca Allah, ca n xan iwdan, vraiment, utfen-ayi di wur, utfen-ayi di lxaḍar. بارك الله فيكم, arami ɣari tusim xafi tessedjmem, cekkariɣ kenniw. Aqra-yi ict temɣart nneɣni, tessedjameɣ xas ura nettat. إيه، السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. أهلا ماجد. مليح، شك مليح؟ صحة لاباس؟ مليح، الحمد لله، الحمد لله. إيش الحمد لله. ميمي؟ مليح، ميمي تيوض مليح. الحمد لله، الحمد لله. إيوا، كتا خانش خو بياخيني. أقين مليح، كتا خانش خو بياخي. بارك الله فيك. سيدي بصحتك، تستاهل كل خير. الله يعطيك الصحة. شكرا، الله يجازيك بخير. مامش تجا ديني، مليح؟ ايوا، بالصحة. الحمد لله. يحنجان كلشي يقوا مليح؟ كلشي مليح، magnifique. يحنجان مليح، ويشي نيشا، ويسوي نيسوا. نفوغ، نسارا شوي. ايوا، بصحتكم. ايوا، نقدر نروح نسخن هذه الدار، صافي. شنو هاكا، مليح، الحمد لله. ايوا، الحمد لله. ايوا، بارك الله فيك. كاع التليفون واش لي بارك الله فيك، يوضغ مليح. كلشي قوم شنس. الحمد لله. ايوا، الحمد لله، بصحتكم اسيدي. والله يعطيك الصحة. يقيم مشانوم، إن شاء الله، مو نغني. المهم، إن شاء الله، تاني الوقت بتولي خدمة في حنجان، تمسرين، بتولي. سي. ايوا، الحمد لله. إن شاء الله الخير. ديري الخير، إن شاء الله، أنا هو مار يجنا. إن شاء الله. ايوا، دوني نتا، سجم قا كينغ متابعين نغ. المتابعين، السلام عليكم، مامش تجام، لاباس؟ من تقاكني مليح، نتمنى إن شاء الله تيري مارا مليح. ايوا، خا توري مقرقوق، ميمي قاسك اختار موري، وتحت زابا بزي، ما توحشيت. الحمد لله، اللهم لك الحمد. ايوا، سمحانا. نسمح ليك. لا، الدنيا هانية، الدنيا هانية. الدنيا هانية. ايوا، سيمانة دغيا تعدو. سيمانة دغيا تعدو. الحمد لله. الدنيا هانية، خذ راحتك. بارك الله فيك. ايوا، شجغ قا غاك الشغل. دوني نتا. السلام عليكم. دوني نتا بسلامة. الله يجازيك بخير. مرحبا بزيسرا منش. عافاك. علي بسلامة، الله يعاون. سلامة. تشاو، تشاو. تشاو. Rxu bac ad tasem ɣer Lmeɣrib zi Biljik, min itetta Lmeɣrib? Itetta awalen pasaporti g umcan-nnes. Wis tnayen, itetta ima a ɣawem yiri bakuna tkemmer, yeɛni teggim tnayen tisineft n bakuna, xenni tzemrem ad teɛdum ɣer Lmeɣrib. Mara wa teggim ca bakuna, qebren también test covid, yeɛni test PCR, win itteggen deg wanzaren. Ixsa walakin test-nni ad teggem 48 saɛa qbel, yeɛni i ɣa teffɣem di ṭṭiyara. Walakin ixsa tarem rbar i tisaɛet. Nhar i d ɣa teggem test, ixsa 48 saɛatin men beɛd ad tettuqar ak tisaɛet i ɣa tawḍem ɣer Lmeɣrib. Tfehmem? Yeɛni tisaɛet i ɣa tmas ṭṭiyara g uɛawi, ixsa wa tɛeddu 48 tisaɛatin. Wenni muhim aṭas i ṣḥab Lmeɣrib. Tettan ɛawtani ijjen ciɣeḍ nneɣni, aqt mujud di le site internet n Lmeɣrib, wenni ciɣeḍ yeɛni n Salud. Wenni ad tɛemmaḍ da, qbel i ɣa traḥeḍ, ad tsaqaḍ zi internet, niɣ ad tɛemmaḍ di Lmeɣrib. Nec ɛemmaɣ-t armi wwḍeɣ g uɛawi, ɣas ndini recwaɣeḍ-nni, ksiɣ d ijjen uc ɛemmaɣ-t. Ṣafi. Ayenni itetta Lmeɣrib maḥend a ɣas tadfed. Beljik, xmini nteffeɣ ssa, también Beljik tettara-neɣ a nɛemma ijjen ciɣeḍ di internet. Yeɛni ma ǧǧa yuqeɛ ca n muckil ɛawtani, ca n covid, ca n ḥact nneɣni, diwana belɛen, tammu, amenni Beljik tzemmar ad awem-traɣa, bac ad awem-tar ɣer tmurt mani tɛicem, mani tzedɣem. Wenni ɛawtani nec ɛemmaɣ-t. Mi uḍabbi wa ǧi ca muhim ad teggem. Ṣafi, men beɛd, bac ad ɛeqbeɣ nec ɣer Beljik, wa ḥdijeɣ ca test, wa ḥdijeɣ ca, yeɛni ca n recwaɣeḍ nneɣni, porque zedɣeɣ di Beljik, tfehmem, wa ḥdijeɣ ca test. Walakin dinni ijjen ciɣeḍ muhim aṭas, tarit Beljik, ad tɛemmam di internet, niɣ ad tsaqam di rciɣeḍ, ad tejjem di tilifun, mac texsem. Wenni muhim aṭas, ad tɛemmam, Mara wa iɛemma, wa t-tfed di ṭṭiyara bac a tarekɛed ɣa tamwaḍt. Uca rci ɣiḍenni xmi ɣa tɛemmad, xmi takwaḍed ɣa Belgique, mbeɛd ssekn-am min saxi. Maǧa ssekn-am min saxi di tilifun, ixs ad yini, ixs a traḥed a tged test. Uca a trajid simana di taddart, tged quarantaine. Mara wa d awem-d-yusin qaɛ message, ixs ad yini qa cem ḥur, a teffɣed a tadfed mac texsed di Belgique. Voilà, aytma yessma, rqanun ja Belgique d Lmeɣrib, maḥend a nbeyyaxa zi tmurt ɣa tmurt nneɣni. Ttmenniɣ in ca Llah tiri teɛjeb-awem vidéo-ya, twaram rxar n lmenḍar. Aqi da di Rɛast, ɛad in ca Llah mara ufiɣ ad awem-sejreɣ lmecmac, rxux, da ccraḍa, da rebṣer, kulci qa da tbarek Llah di Rɛast n baba d yemma. Thellam ij neg wenneɣni, ggim rxar jarawem, a nemzag g ijj n vidéo jadida bi idn Llah. Thellam, والسلام عليكم.